ada holong minang holoki dua rohan nungado di pado Tuhani Ora ba dong aku gare dong metel dong susah urang beita marsina sarena ditaro taholo ibaan kirata makang yang maida ali de bata ama na habang suliban wa kijang hula-hula de ali Tuhan kay madok moliat itu adu pam dari pakilalaw kami asidot tolong ni roham na mamasumasu na sa gulmit ni nami di bagasan las ni roha kami di manurut ni agama ni Tuhan oke ali Tuhan partikyano naneng korhat mahami tugas jorong nanay patarong berenami do turunami nalaw nangal pasu-pasu siya tong ali dorong magpipigil na posok asa na holot tong madongani asa buhay ni Tuhan ibagasan na sinarohan na sa trono samsongan ni ali Tuhan diulaw pasartami tubo asa na holot na kaneran at kahatiron ni Tuatsa dokot hatiron ni roha do pikiran asa tutong ali Tuhan buhay magtameso ng kami ibagasan partikyaro mauliate mga ali Tuhan gagasan Tuhan ng Tuhan Yesus Kristus hartangi kami dulu. Amin.
padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan. Terima kasih ku ucapkan padamu atas setia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku dapat mendampingimu. tulang rusuk yang aku nantikan. Kini ku telah jadi penolongmu. Kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Pujian Fatah, Pendentas yang nomor 422, saya dari 2. Amin.
ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot kuar itot di parbadia. Amen. Saya marhaposat tu Jehovah mago, iman aku pabotohot tuho sadarion tuho matongon. Boto kamu mau, Jehovah do debata, ibana cuma diho kita, jala ibana na punahita bahen bangsona, dohot biru-biru pinamahanna. Puji kamu ma Jehovah, baritaho kamu ma aku arnai, pabotoho kamu di tonga-tonga niat kabangso sudi papahenanna. Ini bata rupiah saya unang pabeda. Mamuji ma kamu ale akan aposo ni Jehovah, puji kamu ma goam ni debata. Ima tutu Tuhan, saya puji kuma akka pambahenan ni diau, saya ajari mang au mangulahu ni tujol mau. Kristus Yesus. Maka itu kata si pausor sorota di Tikion, nama kulini hita Laos, pataru hita tuha posial, dugo pinagabe si paingot di hamuna dua amang bangun jasa si regar dohot ipon Kristina Bono si murat. Wene tata itu kata na tersurat di Sada Petrus Pidutul ayat 2 sonoma di sini. Aku ini marroha mahamu salubna sapa kilalaan akka nama tolong niroha di dongan nama ras niroha na seret sebengai ujaran. Aku ini saroha mahamu salubna sapa kilalaan akka nama tolong niroha di dongan na asiniroha na seret di hati Indonesia itu. Dan akhirnya hendaklah kamu semua seia sekata, seperasaan, mengasihi saudara-saudara, penyayang dan rendah hati. Ima saat itu puki. Horas tadi kasaluk nama nabi nabi. Di kasaluk nama pemudison, totu mulo taula siulota naumarondo anatapat dihita manang sadapisi tujuluk at tahira dia mengenai puta
Dr. Yelno Mensen sedikit sejarah tentang Yelno Mensen ketika dia punya visi Iki jongjong ibana diduduk si atas berita ajongjongan misalnya kasih nuain adong do patah ibana sada visi di seluhutna luar tapanuli jongjong gereja jala di partikirna tertentu makuling masuarani giring-giring marsielusan ima panatapan di ibadah alanido martangi yang ibadah di si diuduk si atas berita di ibadah mangulu manang mate pe au ikon hok doau di tanah batakon di dok ibadah somoni dohot sada pikiran roha niat ikut tulus na adong di pisina panatapan na jongjong gereja di luat tapanuli utara jala makuling suara ni giring-giring marsielusan ima ulini panatapan nai tutulok saat di partikir sinuai nga sar di piga-piga dua jongjong gereja jala pada umumnya di tapanulian galuh pukul olong manugut pukul olong botari saya makuling dope suara ni giring-giring ima panatapan di mana sagui saut panatapan nai toho si tutu masa goi jadi bahasa goi tutu si tutu di patu pada bata hopatu panatapan nai alama si tutu ibana mengula udaun ketika dia punya visi maka dia punya misi ketika olo ibana sumurut saya masih tutu ibana totong mengula udaun na piragam di bulu ibana ragam nya kana masa alai masih tutu ibana lebih saut masa na ditatap ibanai ajong-jong nyaka bagas coy Buria na ilaroan itu kata hal Kristen hati hai na sinamita ni si Petruson na adong do panatapan na sila ikon lang uli parsauran ni sa Huriyai jala ikon panatapan ni Huria Kristen na jinamitaan ni si Petrus alai di panatapan na sila idung mardala proses ragam do diurus na sila kana masa akatan tangan hamaon do dana kanasi alai to hot do na sila masih tutu lahu patuluson sakapi asa tutu si tutu la uli hajongjong ni Huriyai jala uli parbuena mapakorhon tuaka na humalian na sila lumobi la martaba aka na prosea hinorhon ni parbueni ngulu na sila sa tu sa ikonanok pa sa uyunok tasyen na taulay gabitabay maragam cara jala mahiti ka cara na taulahoni gabirapot tama na tapasitay nampe tabulus ragam yak kahamoron tantangan bukla na kanasi dia muna dua asing ni nau sinakapan ni dewata Tuhan muna dua mungkin adong do rencana muna panatapan muna sakat muna lah pajong perdoa sani biong jadi ketika seseorang berjalan tanpa tujuan si Fariso bilang ini ketika seseorang melakukan sesuatu tanpa visi tanpa tujuan si Fariso bilang alai halak nah jelas berpikir orang percaya dan normal dia punya visi punya rencana adong panatapan na tujuan atas somono mahabuan hasilna somono mahabuan parcongcongna somono mahabuan rumah tangga somono mahabuan rumah tangga nani somono dia macarana dibayar maka cara lahu petulus sakali lahu satu na ditatak munai rumah tangga na harmonis sampai kakek nenek tidak akan dipisahkan kecuali maut yang memisahkan ikon sapakilalaan saroha dungi manatap tujulu di bagasan haserepon di roha margugu mahamu mamulahoni asa gabi rumah tangga silas rumah tangga muda tujuan nyari
nama baik laksana dewata nama belas rohani ka motor. So ni mana kita hamu kamanang nanami dumobi suhut boron apa tupa udut ni ulang nonduk sipul sebagai coron bohawas tetap sapak kilalaan saroha dungi di bagasan haserepon madosi lohonon majalo si jaloon hot di bagasan saroha sapak kilalaan doh di bagasan kolong ni roha di bagasan haserepon dungi magdal maulono nano dinggal uli laso kata masang nang di bata makami mo mau jati di Tuhan bisa nak kapasok-pasok na usan kami sa rodi patikyanon umuwi haipason gugo las ni roha lumoy matusuk namin na dua marga siregar dohot marga simurat naing patupahon ulaon las ni roha na magsalo pasok-pasok pagbugason anak do borni udian diari sa garion ali Tuhan koma na mamasok-masok na siya na mga turhon pagdawas na sila di bagasan horong na masituto na sila Tuhan pasalahot tahi alay na ikopangusungong mui di bagasan dami doon mas nirohan na sujadi silang sosilang niya matiyan alay na matotong sa pakilalaan na sila sa roha dungi di bagasan hasirepong nirohan nagjalo na sa paso-paso asa totong uli dengan permatan guna sila to katikira ng roh las orang yang kasih sorot nama toras nasida sangat mengurangi dari ama dohot ina si tirun mana sida ditongan di bagas ditongan di hudiam nang ditongan di utak parbu ini akasihon ni rohanami parbu ini akatamina nama kalau miroha anon si jalon nasida ketong bukanlah murun namion saat kesipulan non omatotong nama berani di bagas Yesus Kristus jauh matanya penghidupan kami. Amin. Dan di luar sasa bawai pucuk. Alani di pakokdo salah perempuan yang jadi mana asal mana yang berulang dohot melakukan pikiran larudah untuk melewati bawah. Alani gerung tarulah kunayuina ia soal nama permainan. Nama pelaku kosali jadi suami mana hal mengaruh nasirani. Alani nabi lalu di bawah dan jadi serang di jorma. Lausoni mana Tuhan menegur muai perjulma muai kamu pahuli bangun jasa seligar. Di doa kata di bawah itu asal saya lawan apa di kanon. So Kristus maka Allah ihuyai. Unang-urang mengukur doa nasida. Alai siya rohan orang amal doa nasida. Di bagasan asi doho tolo nasida tukata. Perdoa kami doho nagasiroha. Tusangan oleh kamu perdoa salib ini. Ari jori di bawah marhiti muruna. Lausonio nang kamu orang ikon Kristina Bursimura. Sonodo di kata itu kata. Galupa perempuan naik melalui paului di bawah dari son paulina tutuani. Allah berilu uniparkita son Kristus unihuyai. Naik matutong toman porman jalabotor di bagasan dami walaupun di luar lalu melupi pakal guna ai iyo na arga di juru di bawah nang di tajoma alabina manutu malamai Tuhan kedua jumur mapakuli bangun jasa selera no bangun makajojok di juru di bawah do di juru di huyon
Pabuanau siya dia silo hamudaro na pajojok karena salipio do si Ivon Kristina o Suraton no luho makahoni bana siya nasalam ibadah saparani dia uhud mangaju ibana di halagiona nang salut hawana jalan supa Allahu ibana mantai kono suara sirang nyawati akan suruh Aulo doa. Saya ditungani asmiroan itu hanima au mengulau salunai. Soalnya nang di kamar dua main, nang di kamar main orang si Ivon Kristina Surat ngelirik misi bangun jasa Sirigaron dari rumah sakit pena. Nauru bahwa kau dimana sena sohamu, urut papari dari dia bahwa ina halak Kristen kamu. Nauru bahwa mengaju agaliona ibadah sekutu doser iloha jalan suku pasiran kamu sosiran nyawati asur. Naulo doau sa didongan Tuhan mau mangulahon sanghutnai. Atau masih orang tanah mau bahwa kau ibadah. Naposo di debata doau napasahaton hatana Tuhamu. Marhiti-hiti kuar di debata amat anakna Tuhan Yesus Kristus dogot tod di perbadia do au madok na pinadum ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Amen. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disodakot Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Didopakkon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala dipasaur hon madamena tu tod di munabi. Amen. Dipasang doa pasu-pasu tugas untuk keluarga bangun jasa Siregar do inang Ivon Kristina Surat menjawab pasu-pasu petugas dari Sedalion 1/17 Juli 2020 doh atas tengok aku ini salwa manusia sahabat kenalan akan mabroloa di doan nama rasiloa nasir sada petusun ayatu padita nama masuk padita nama ayat resotu di dalam padita nama jadi simbol di tengah yo misal. Siapa lagi na personal atau matanya mahita pasal nasiya dulu pamilya bata alin bata manali haruan ni nasa pasu-pasui ubo kami malubo dengan nanyon bangun jasa Siregar do Ivon Kristina Surat. Alin panani saya hoga palo nasiya siya saluh ihot doho kabuhon di portiyon asalalu nasiya jalatol asmanian asi doho kuas nami diagalion nang asalap nasiya ko. Alin ko di perbadia saya bayong matotong nasiya asal juga sepaju nasihat ko menghiti persoalan nasihat di dia nang di pertemuan dengan Kristen naing dari ruas ihuyan nasihat dan tuju jalan ringkas tumangihon do mangguruhon baham. Amin. Pasu-pasu Tuhan debata
Hondi Galina Sumurungi Saya si rohani Tuhatai Saya si rohanai Di depan Tuhan debata mabohinai Tuhan Sai di pasu jaladi ramoti ho di sondangi debata di sondangi matoto di depan kondebata di depan kon maduho sai di pasuma jaladi ramoti ho di sondangi debata di sondangi matoto di depan kon debata di depan kon maduho Rapi tamangiluho di tangiang niajar ni Tuhan Yesus kadiri amanami. Kadiri amanami na liban magijang saya pinagbadia magwarmo. Saya saud mau ni roham liban matulaw so na liban magijang. Leon matuhani sa darion na magluan siya pare. Saya sama dosa namin so kanesa namin. Di dosa nilungan na magdosa Tuhani. Una kami togiyot pangujunan. Padua mahami siyang pangako. Ay horlat punang karajaon. Dohot hagugoon. Asing rohani Tuhan Yesus Kristus, horong ni rohani di bata ama, dohot pagsauram nito di purbadia na magdongani hamusan na. Amen.
ho di bagasan kuari Tuhan Yesus Kristus. Saya tada matahot maon di ho, pabuan langsung jadi sirang au sir ho, sinirang ni hamatea. So sinirang ni hamatea. Auke pasahatok kuman ciciro tutok tanda di holokku jalo maon di bagasan holong nasian tuhata saya kagiat mak tutu gawe ripe na dengan hita tujulanon tupahoni asi dohot holongi debata auke dohonokku matuho naso jadi sirang au siako so sirang di hamatian. Seni matamu
Bermula do saduna di top pada batang asmano di asyangano. Baiklah mahkota mula-mula.
Kemudian kami main di kion-kionta. Ini punya kamu sama tukang kagian, sama tukang rasa. Semuanya masih kami, bangun mulia, masa time atau kasih kami. Asa lawan magdapotok pangulan di orang kami. Kamu musik na parto sih. So kami malah pinasapo na suhong namin. Saya kita petuhata masih ako niyamu sa kanya. Wah, setuju na mama. Mau natin mama. Yung perkusin namin, lau buhon namin mga pag-uayang sa dunia o pag-alari. Ay doon mga tinawag ng Diyo, binayin ito panuatan. Kaya damang sa Diyo, panuwa ko sa